manompuah, manjalani. Adaik ampek asalnyo ampek, pusako dari tigo luak, sampai kini bapakai juo. Jo salam sambah ambo angkek, rila jo maaf banyak-banyak. Sambuik salam pambukak kato. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sungguahpun Bapak Ibu, guru-guru sasaran, nan ambo tuntuik batin dek adaik nan basamo, pangana batin ka nan rapek. Ujuiknyo sambah ka nan banyak, nyato tawalak ka ukuran. Tabayang barih jo balabeh, iyo baandai kato bida. Curiang barih di ulu dek andai pusako lamo, kalau manyiang di nan tumbuah, kok manimbang di nan ado. Tumbuah sarupo iko kini, malantiang maadang tampuak, jaleh ka buah alamaiknyo. Tapi samantang pun baitu, sabalun buah masak naknyo jatuah. Aduran badan diri ambo jan cacek karano budi, kok cengeh karano laku. Sabab di hadapan baliau, Pak Suarman, Kepala BPND, di hadapan panitia, Pak Onri moderator, Buya, tantu sajo urang tuo ambo di siko, Abak Jamaluddin Umar, Rajo Kuaso, guru-guru, jo kamanakan basamo. Dek sabab karano itu, angkatan sambah ambo patinggi, salam jo maaf basarato. Puji jo syukur pado Tuhan, salawaik jo salam untuak Nabi. Barakaik rahmat dek Baliau, kito basuo pagi kini. Awal mulo rundiang disabuik, samo mangikuik kato Nabi, samo manyarah pado Allah. Allah Ta'ala kayo sungguah, Rasul Tuhan Nabi Muhammad ikutan kito ambo Allah. Bisiaklah kadangaran, imbaulah kalampauan, ka kami batigo diagiah wakatu sampai pukua 12, kok ka lewek, lewek 2 minik tu nyo. Wakatu lewek 8 Zohor masuak. Dalam duduak sabanta ko, iyo bana bakecek urang, sadang tananang bana datang, paham tibo aka baranti. Bagaluik banang ka sikunci, punta nan padek badisimpai, santuang nan indak lalu angin. Lah tumbuah di ambo pikiran baiak, takana mupahum kokoh nan lah timbua. Mamintak pena jo karateh, ambo catat babarapo macam nan takana di ari kini. Nan partamo ingin ambo komentari, silek dalam pandangan urang Amerika jo Bosnia nan pernah ambo turuik nagarinyo. Nan kaduo, silek dalam pandangan guru-guru tradisi di Indonesia. Walaupun singkek, akan ambo urai. Silek dalam pandangan pangurus IPSI pusat sajak tahun 82. Ambo lah pangurus IPSI di Sumbar. Nan katigo, nan kaampek, silek dalam pandangan babarapo guru di Sumbar. Ndak ko sadonyo, tapi babarapo guru di Sumbar. Sudah tu, silek dalam pandangan kaum milenial nan mancari 4.0 sagalo macam ko, ko baa lo pandangannyo nan pernah ambo marasokan itu di tengah-tengah kaum milenial. Silek sepintas pandang dari guru-guru tradisi terhadap dunia kesehatan. Dulu urang gaek dahulu alah juo bapandangan ka arah itu, walaupun ndak komplit gitu, ndak langkok. Kemudian, silek dalam falsafahnya. Kemudian, standarisasi tentang silek tadi, ambo setuju sangaik. Karano anam poin nan ambo catat ko larinyo ka standarisasi yang dibaco Pak Salman tadi, itu kenyataan hari kini. Nan tarakhir sajo, tantu ambo ingin mausulkan, jan dahulu urang pado awak, sabab kami di ateh lah barencana lo, ndak ambo sabuik luhaknyo, dan iko lah dikarangkokan di zaman Fauzi Bahar kutiko jadi wali kota partamo. Ah, tu, senam pagi. Tolong caliak sasaran silek bunguih, saluruah silek nan ado di Padang nan asli. Kalau itu kato urang awak siko. Baa silek awak dulu, tolong ambiak pola langkah tu agak 12 langkah, agiah musik talempong jadian untuak jogging pagi, baiak geraknyo 4/4, baiak geraknyo 3/4, itu terserah kapado panata musiknyo. Karano ado kamanakan ambo, Irmon Krisman di siko. Nyo untuak maagiah musik talempong ko, ambo raso sangaik pandai bana. Jadi itu paralu. Ketika Fauzi Bahar jadi wali kota, kami bicarakan itu, jawek salah seorang pengurus IPCI di Sumbar, "Oh, ko lah salasai dek ambo, Mak Katik." Satahun wali kota, ambo tanyo baliau, "Alah lampiang lah salasai?" Sia urangnyo, sampai tamaiknyo jadi wali kota, Fauzi Bahar, sampai tamaik kapalo Taman Budaya ndak jadi-jadi doh. Iko alun rabah lah ka ujuang. Ambo kesal tu, ambo lah 56 tahun tingga di Kota Padang ko. Jadi mungkin kini ko paralu awak tekankan lai. Barangkali Andri Yusuf sato jadi pangurus IPCI Kota Padang. Iko paralu dirancang. Jan senam poco-poco jo untuak senam pagawai pagi tu, atau guru-guru pagi, atau apo, tu tuka jo silek lai. Ambiak langkah-langkahnyo, langkah kesuik atau langkah sagalo macam itu nan ado di silek awak, cubo dijojingkan dulu itu supayo menarik itu. Nah, tapi tantu sajo geraknyo tu kalau agak jojing sangenek, agak kancang. Mungkin ampek parampek tu, Mang, gerak musiknyo, Mang. Ayo, ampek parampek. Nah, itu paralu. Kalau main tigo parampeknyo agak bagolai sangenek itu. Nah, itu paralu awak kajian basamo untuak sasaran-sasaran nan ado, tamasuak pangurus IPCI di Kota Padang. Kanapo ambo catat iko tadi? Karano ambo salah saurang dewan pakar di IPCI Sumbar sampai hari ini. Tu respon ambo partamo terhadap persoalan pengembangan ke depan, kecek Pak Kepala Badan, Balai, iko paralu mungkin juo dicontohkan manjadi senam massal. Senam penjabat di kantua gubernur, senam guru-guru di sekolah, senam, pokoknyo lai basenam pagi seluruh pagawai ko. Barangkali adiak-adiak akan dapek giliran untuak maaja. Kalau itulah terbentuk tim 30 urang atau 20 urang, atau barampek ciek kecamatan, atau batigo ciek kecamatan, dibantuak timnyo, dilatiah murid-murid ko, pai ka 11 kecamatan, pai malatiah urang lai. Tantu sajo, biayanyo pangurus IPCI tantu bisa mamintak ka Pak Wali Kota atau ka mahkamanyo lah. Barangkali ko sangaik penting untuak mamparagoan, mangajo poco-poco nan ka awak pakai itu. Kan setuju, Pak Samad? Setuju bana. Kemudian, silek dalam falsafah. Ambo ndak akan banyak bacarito falsafah, walaupun kito buliah diskusi sapasai-pasainyo jo falsafah. Apo nan ingin ambo caritoan? Mambedokan falsafah antaro darek jo pantai. Sabananyo falsafah ko ado tigo. Urang darek, urang pantai, urang di tangah. Baitu juo di kami sacaro urang batani, falsafah tu tapakai juo katigo-tigonyo. Apo tu? Urang di pantai falsafahnyo basiang di nan tumbuah. Urang di bukik falsafahnyo lambek lago lai ka manang. Urang di tangah falsafahnyo mangaji dari alih. Babilang dari aso. Kito buktikan. Kanapo urang lauik falsafahnyo basiang nan tumbuah? Kadang-kadang lupuik dari pandangannyo, nyo malauik juo. Nampak awan bantuak O dinyo, puta jari, bongka sauah, elo sauah, kito pulang. Karano awan badai ka tibo. Jadi, ko manjadi nyo basiang nan tumbuah. Walaupun jariangnyo saparo takambang baru, disentak jariang nan takambang, angkek sauah pulang. Batua-batua nyo basiang di nan tumbuah. Urang di darek, falsafahnyo lambek lago lai ka manang. Katiko nyo pai ka rimbo, dapek kayu agak sadapo, sapaluak kan gadangnyo, katuju bahannyo untuak tonggak dan sagalo macam, itu nyo cacak jo kapaknyo, digiah silang jo kapak, sudah tu nyo pulang lai. 2 tahun kamudian, baliak nyo ka ateh baliak, pasti kayu tu indak akan ditabang urang. Itu adaiknyo lo urang nan ka rimbo tu. Indak akan diambiak-ambiak urang doh. Ditabang kini, indak sudah sahari, indak malah, indak baa doh, ko lambek lago lai ka manang. Nyo indak ka ditabang urang doh, nyo lah ka untuak awak juo nyo. Ditabang 2 hari indak rabah doh, indak malah 3 hari indak juo ka rabah. Itu falsafahnyo. Urang di tangah, ka painyo ka ladang, a nan dibao, pulang dari ladang, a nan diangkuik, babaliak-baliak, a nan dibao, tantu dinyo urusannyo baretong sangaik jelimet. Terpola sadonyo karajonyo tu. Itu urang antaro pantai jo gunuang. Nah, baitu jo silek. Wakatu di Rocky patang ko, ya, ambo singguang saketek. Basilek urang di pantai, itu labiah banyak kudo-kudonyo marapek ka tanah, bukan marapek ketek, marapek ka tanah. Urang di darek, kudo-kudonyo alun tantu marapek lai. Ambo tagak di siko sajo. Kutiko urang di darek basilek, di nan data ko, kudo-kudonyo saimbang. Iko dipakai di SMKI, dipakai di ISI Padang Panjang. Saimbang bolak-baliak manjadi suduik 90 darajat katiko kami cubo mangajinyo. Putanyo kamari, nyo 90 darajat tu baliak. Saimbang muko balakang. Itu kudo-kudo urang di pantai. Secara umum. Lah, ketika urang di darek, nyo ka mambukak kudo-kudo, baru mahiak langkah ka muko, ka mambuek kudo-kudo pampan tadi tu, nan rancak tadi, ruponyo batu marando di muko. Lai tahu kanakan batu marando? Batu ciek sajo agak tajam lo. Anyo angkek kakinyo sangenek mah. Ndak batu ndak bakawan, kan batu marando namonyo. Akhirnyo ujuang jari nan di muko lai, dek karano takuik ka luko kakinyo. Baitu juo katiko nyo manyintak langkah jo kesuik, nyo kamari, ruponyo batu lo sinan, nyo angkek lo langkahnyo baliak. Itu indikasinyo kudo-kudo di darek jo kudo-kudo di pantai. Lah, malang saketek kini, malang saketek. Kami acok jo batangka dari Dewan Pakar ko baru. Silek sunua jantan batino, silek secara umum antaro Balabek Sungai Patai jo Kumango, iko di kami di Luhak, kalau baetong ka Luhak ko ndak padudukan bana lai. Mestinyo iko juo jaleh. Sungai Patai sileknyo batino, nyo ndak balangkah doh. Silek batino bukan silek tu nan batino harus kalah di urang sagalo macam, indak. Silek itu silek batino. Dek langkahnyo ndak paralu. Kudo-kudo ndak paralu amek. Sadang duduak tagak takah iko sajo di Sungai Patai basobok juo. Tapi nan silek Kumango langkahnyo jo silek tuo. Mangadayak ka bawah kalau silek Kumango tu. Ambo baraja. Sungai Patai indak. Di Sunua, Pariaman, silek itu langsung di bawah seseorang. Silek jantan jo silek batino, kalau dahulu ciek gurunyo. Kalau di darek, Kumango lain lo gurunyo, Sungai Patai lain lo gurunyo. Iko paralu identitas diri. Yang dibilang Pak Kapalo Balai tadi, baa awak main jo jati diri awak. Itu mangkonyo batulih pandangan silek dari guru. Guru sasian, guru alah namonyo di Indonesia, guru-guru silek. Tarutamo pandangan guru-guru nan ado di Minangkabau. Setelah disusun oleh Pak Edi Nalapraya, namonyo Silat Seni, ado Rahmat Gobel, ado Sati Tamat, ado Oyong Karamayuda, ado Erizal Caniago. Kami jo Pak Sapril Murad angah uih kalah barundiang. Kalah kami barundiang di Jakarta tu, sampai ka Padang di Hotel Mangkudun, kami kalah barundiang. Sabab silek nan dimainkan Silat Seni TGR kini tu, alun takajuik lah maambua, kami cubo malawan jo pituah ndak masuak doh. Dan itu yang dipakai sebahagian, mungkin labiah saparuah para perguruan di Sumatera Barat hari ini. Alun tibo tabeh di sinan lai jo lah tajun gen. Logika gerakannyo ndak ado. Kayak kalah kami jo Angah Uih, Ayah Uih. Jo Sapri Murad, almarhum Ayah Uih. Ndak bisa kami malawan doh. Itu mangkonyo mambuek pandangan silek dalam pandangan beberapa orang guru di Sumatera Barat hari kini. Nan dicontoh dek guru-guru ko, alun takajuik lah maambua tu, nyo itu nan manang, itu lo nyo contoh gitu. Sainggonyo urang Sungai Patai lupo main jo dirinyo, urang Kumango lupo main jo dirinyo, silek tuo Tapak Putiah lupo main jo Tapak Putiahnyo, silek tuo Maninjau lupo main jo silek tuo Maninjaunyo. Nyo lah mamakai lo, nyo ciplak lo, alun takajuik lah maambua ko. Alun tibo tabeh, nyo lah rabah. Ndak jarak sapadi doh, iko kenyataan. Awak ndak tutuik mato awak untuak itu. Samantaro silek awak ko lah jadi warisan dunia. Apakah awak bergerak samakin turun? Alun tibo sapunyo lah jatuah bitu. Buliah caliak. Nan labiah babahaya pandangan guru, malah nyo kalibernyo nasional manuruik ambo. Barangkali lah internasional. Nyo bao ambo untuak main silek harimau. Lai Muhammad Katik lai, tapi kito duduakan paham dulu. Samo paham awak tantang harimau ko indak? Baraja jo harimau, mamakai gerak harimau, atau basilek jo harimau? Kalau Datuak taragak basilek jo harimau, kito ka Padang kini. Mamak kanduang ambo masih iduik, iyo bana jo harimau tu, ah. Lah ambo talepon gaek sabanta ko. Kalau diimbau urang gaek untuak basilek, ado kawan taragak bajabek tangan jo inyiak, lai bisa ngku, lai datang ka Padang, main wak di kurau di rumah ang. Buek pusuang ka anam. Kalau lah ka ambo talepon pareman di ateh untuak mambuek pusuang ka anam, saluruah lampu teras urang matian. Ah, tingga pusuang tu ka anam lai. Akhironyo kaca lah nyo tu kampuang lah. Ndak talok lo dinyo basilek jo harimau tu. Warisan ambo tadi kan mamak ambo punyo. Kini di Kalimantan. Nyo ciek manurun nan buliahnyo. Anak baliau Kamimah namonyo. Padusi. Kapatang baliau pulang dalam sabalun corona bana, Kak. Kok taragak den basilek jo urang gaek lai bisa tu, Kak? Lai tu ndak ka Kalimantan ang, kalau den di rumah ko, nah tu cubo se. Kalau ndak tu ka Kalimantan ang lai. Jadi awak duduakan pola pikir awak ko adonyo. Bakecek silek ko, badialog silek ko ndak kalah jo manang di siko doh. Ndak kalah jo manang di lapangan doh. Kito cari yang benar, karano silek lah masuak warisan budaya dunia. Awak lah diakui urang, kok masih takah itu jo awak main? 52 aliran masuak galanggang silih baganti partamo, ambo panitia di Tanah Datar. Salah seorang panitianyo, banyak tu, Tamar Jaya, Anwar Saal, Sapri Kahar, Sapri Murad. Oh, Makmur Hendrik ketuanyo galanggang silih baganti tu, M. Rajamal almarhum. Banyak kami panitia. Lah masuak 52 aliran nan main di Tanah Datar. Main dengan aliran asli pribadi-pribadi. Manuruik tradisi nan ado di sasaran. 52. Tu nan lah sensasinyo. Ambo maleh manonton silek katiko tarjadi di UMP. Maleh ambo pai nonton silek ka Taman Budaya. Kalah se ambo barundiang taruih katiko jo urang-urang ko, kalah barundiang taruih. Nan main tu alun takajuik lah maambua. Lapeh kabek dek baurak pituah silek, tangga puhua dek baungkai. Kalau dalam silek nan aliran TGR itu tak, lapeh kabek dek baurak, tangga puhua batulakan. Tangkok pisau ka balakang, batulak lapehnyo. Apakah itu dalam kajian silek Minang, tanda petik di seluruh sasian awak nan ado? Makonyo kami kalah. Angah Uwi se nan bijak jo silek ko. Ambo tobaik ka Ayah Uwi tu ah. Kalau bacarito silek ko ah, kalah kami mah barundiang nan tarakhir itu di Hotel Pangeran. Di hotel, ndak. Oh. Maaf, Mangkudun, yo, di Hotel Mangkudun. Kalah kami mah. Kalau kecek Pak Edi Nalabraya, nama nan ratak ko disimpai. Picik entek bia. Pilin, pilin. Oh, pilin. Kalau kecek Pak Edi Nalabraya jo Sati Tamat, iko nan dibukak. Nyo indak akan yakin doh, bahaso ndak usah kunci ditanggai, ensek rarak doh. Ai, ko kalah kami barundiang, urang banyak kami sangenek. Dek pamilihan ko kan lah tamasuak lo voting 50 tambah 1 nama aliran nan ka dipakai. Akhirnyo kalahlah kami jo Pak Edi Nalabraya. Samantaro Oyong Karamayuda almarhum, urang Suarang Padang, hanyo dek karano Presiden Pencak Silat Asia, nyo ragunyo, kama, nan iko nyo iyo, nan iko nyo iyo lah. Tapi untuak masuak mandikte sangenek, ndak talok dinyo. Nyo urang Suarang Padang tu. Presiden Pencak Silat Asia tu. Jadi makonyo, ambo mohon, mohon ambo. Di Rocky lah ambo sabuik. Bulailah ranjia awak baliak. Dibunguih dari ma asalnyo, catat ranji tu sarancak-rancaknyo. Padang Pauah Ampek Baleh dari ma munculnyo dahulu, catat saelok-eloknyo. Sia nan mambawo kamari? Mulailah manuluih ranji baliak. Dari Koto Tangah, dari ma pulo? Apakah 100% urang Padang nan lamo sajolah? Dari Solok indak. Manuruik kajian ambo, 20% dari pantai arah Pariaman Julu Baluang, tamasuak Yueh Murai nan ado di Tapian Runtuah, Maya di Rimbo. Tu asalnyo ka Lubuak Aluang. Tibonyo di siko bagandiang jo Tanjuang Rajo Magek. Rajo, iyo Rajo Magek. Pileh. Tanjuang Pileh. Jadi, kajian-kajian iko, untuak mangaji silek ko, sarancaknyo diulang mancaliak ranji awak baliak. Ambo mohon kapado guru-guru di sasaran, dari ma awak. Awak ndak bantuak tinawan tumbuah doh. Yakin ndak? Kamanakan? Kito ko bantuak tinawan tumbuah, mambosek dari bumi, yakin? Ndak. Berarti awak mambawo jo pakakeh awak. Kalau awak datang dari Tanah Garan, tantu ado barang nan dibawo kamari. Kalau awak datang dari Koto Lalang, tantu ado lo sagalo macam nan awak, nan lah mahir di awak katika itu, kan tabawo dek awak kamari. Awak ndak mambosek dari bumi doh. Jan malu lo dari ma awak tibo, lai sarupo amak ko, ah. Dunsanak amak jadi urang Kubu Jambi mah, ndak malu sampai kini. Memang asalnyo Kubu Karambia tu ka dipangan lai. Wakatu rombongan Datuak Katumangguangan pai ka ilia, mancari Datuak Parpatiah nan Sabatang, anam rombongan nan lari ka ilia tu, ah. Salah satu nan anam ko nan dijapuik indak basuo, nan dicari indak dapek, akhirnyo takuik babaliak pulang. Dadak mananti di tampuruang, tinggiak talingo agiah subang, tandonyo anak parampuan. Ndak urang laki-laki tu doh, kalau nan dijapuik tak tabawo tu. Mako takuik babaliak pulang. Jadilah nyo urang Kubu. Jadilah nyo suku Anak Dalam. Jadilah nyo suku Talang Mamak. Jadilah nyo suku Sakai. Anam kelompok tu. Malah nan paliang rancak tu caritonyo kalau awak ka Kampar, Lapan Koto Kampar. Itu masih barasiah analisa urang di sinan baru lai. Jadi jan awak hanyo sainggo pangana kini, bari maaf ambo. Cari baliak. Selidiki baliak awak punyo. Jan pangana awak kini dibawo. Oh, pangana awak kini tu untuak pancarian, tu baru banarnyo. Makonyo, sarancaknyo, mulailah manulih ranji satiok aliran nan ado. Nan ado di Baringin, Sinar, satu-satunyo namo, antah namo, antah lai masih baisi itu, ndak tahu ambo doh. Nan mamakai arak Kabo Gadang, cieknyo tinggalinyo. Samantaro ambo joluang ka Padang tahun 67, arak Kabo Gadang silek urang siko. Itu, Pak. Baru masuak dikambangkan dek mamak ambo, Mangah Huniang Basar. Mancak Darek namonyo. Kini babarapo sasaran awak, lai nan mangarati kamanakan ko jo arak Kabo Gadang, atau lai dicari tuan guru jo arak Kabo Gadang, atau lah main caro kini lo. Ah, itu nan amak mukasuik, ya. Baliak awak ka tradisi. Bukan ndak buliah awak main jo barang urang, tiru lo itu, tapi jalehan onggoknyo. Ah, tu ah. Ko onggok lado ko ah. Ciek onggoknyo. Ah, ko onggok bawang ko ah. Ah, ciek lo onggoknyo itu ah. Dijalehan onggoknyo ka masiang-masiang. Ai, amak balampok di meja ya. Lai nampak? Lai. Kopi talatak si dari Yusuf tibo, mulai oleh mak je. Duo kelompok tu kopi sinan. Jadi itu. Jadi makonyo, kalau silek dalam pandangan urang Bosnia, jo pandangan rektor nan malapeh amak ketika amak maaja tarakhir tahun 2011 pulang dari Amerika. Selagi orang Minang balajar silat, selagi orang Minang balajar patatah patitih, cendekiawan Minangkabau tidak akan pernah pupus di muka bumi Indonesia. Itu pangakuan rektor malapeh amak pulang. 3 hari sabalum pulang, kami diskusi ringan jo kalangan profesor-profesor ko. Ha, walaupun amak Diimbau urang lo profesor sinan, walaupun indak profesor kan, tapi nyo mah profesor lo ka awak tu. Silek nan paliang hebat tu di dunia manuruik inyo nan sangaik demokratis. Minangkabau. Mambunuah, maiduiki, maampang, malapehan. Dari situ ciek sajo nyo, disabuiknyo demokrasi Minangkabau nan paliang hebat dipandang dalam silek. Ah, contohnyo, basilek ambo jo nakan ambo Ijun. Tanpa ambo sangajo, ambo sangajo, tanpa inyo sangajo, ambo jatuah atau inyo jatuah. Kalau ka bapakai mambunuah, maiduiki, maampang, malapehan, nan ambo ndak buliah mambukak balabek jauah. Jatuahnyo ambo tampuah ka duo langkah, salangkah ambo hawai kapalonyo jo bayang jauah. Nyo ambiak tangan ambo pambawo tagak mah, itu nan mambunuah maiduiki. Kalau buek balabek, urang jatuah tu mah malu nan rami. Pantang kutu dicukua, pantang buruang dipatah sayoknyo. Pantang manusia dikarandahannyo nan rami. Makanyo den yang, ya, beko den bayang lah isi. Untuak itu, iyo paralu mangaji. Jan baduo santiang awak jo silek ko. Babana-bana ma nan paliang elok nan ka kito ambiak. Nan masuak dalam filosofinyo. Hebat Bagindo Pak Mil. Almarhum. Asa silek ko malah batuang. Iyo bana alam takambang jadi guru ti. Mana bang batuang? Apa itu am? Kutiko batuang lah tantu dinyo tampeknyo jatuah, kama nyo rabah. Iyo tu. Lai pernah caliak buluah ka? Lai. Nan buluah ko sangaik taguah pado pandiriannyo, sampai tinggi 4 meter. Iyo ndak? Mulai pacah pucuaknyo, kama nyo ka rabah, baru encek mato dibukaknyo. Ko carito almarhumnyo, ambo. Lah tampak di batuang tu kama nyo ka rabah, cek matonyo bukak ciek-ciek. Ndak samo jo awak tu, Juang. Ya, awak babukak, cek mato jak ngenek. Lah nampak lo kama awak ka rabah, awak maingka jo baru lai, bara ka dalam awak tu, cek. Tu mangkonyo pucuak rabuang ukir Minangkabau, salah satu di antaronyo. Lah tantu di awak tampek awak jatuah. Lah kakian batuang ko rabah, tabanglah siko. Ratak di ateh ko jo ladiang, jo kapak, nyo sipak paruik mah. Antah ko ndak itu, atu nan alam takambang jadi guru. Wah, iyo inyo bae, weh, dega je. Bisuak di bawah tabang lai je. Awak tahu je kieknyo je. Jadi, kalau kareh urang di ateh, jan dibaen nan di ateh tu, nan lunak di akai, kama nyo ka rabah tu. Atu alam takambang jadi guru. Terlalu banyak filosofi-filosofi nan paralu awak kambangkan basamo. Tolong dicari ranji. Ambo acok nan baulang-ulang. Tolong sasaran silek awak ko dari ma sari. Dari ma dahulu, dari ma dahulu. Sia guru, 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 guru. Ko aneh yo, pamanggih lah maningga lah. Antah ka kama lo aliran. Padoan sileknyo jo rimbo samo tu nyo. Pasir Gadang. Kalau untuak bagaluik main randah, ndak ado lo urang saangkatan aneh tu kini nan ka bisa maimbangi tu. Kalau pagaluik, lain nan ketek-ketek, Maliki pagaluik, isi John Keropok pagaluik main. Iko kan paralu awak kaji baliak. Nah, kenapa, apo alasan bako silek Minang tu, cendekiawan Minang ndak ka pupuih dari Indonesia, cem? Nan silek Minang tu lah dibaco apak tadi. Ado silek kato namonyo. Nan silek kato tu di awak patatah patitih bahaso garih gadang. Nah, asa tapakai nan duo tu, awak pasti cadiak nan rami. Pandai mangecek pangka cadiak, pandai tagak basilek pangka bagak. Lebih dari saparuah bupati wali kota, kecek mahasiswa ambo di Pusnia, maambiak doktornyo jo salah satu kesenian Minang diambiaknyo. Retek tangannyo mambaco teks pidato wali kota tu. Berarti nyo ndak punyo didikan ketek-ketek. Kalau urang Minang ndak ado nan retek tangan ko nyo jadi bupati jo wali kota tu, karano nyo pandai basilek. Nyo lah biaso tagak di adapan urang rami. Nyo pandai patatah patitih, nyo pandai mangecek, karano lah biaso tampil di dalam alek, di dalam alek masarakaik, dalam galanggang, sagalo macam, nyo lah taraja mangecek. Jadi nyo ndak biko tangannyo lai dah. Ndak pacik-pacik kapalo mik, "Menurut saya, menurut saya," ndak ado itu dinyo lai doh. Nah, barangkali itu pandangan urang dalam Amerika mamandangnyo. Kemudian silek Dari pandangan guru-guru tradisi di Indonesia lah ambo tarang tadi, kalah kami jo Yahudi. Almarhum, ndak bisa kami berdebat, berundiang. Mereka sangat mengakui asal silat di Indonesia kan hanya dua, Sumatera Barat dan Jawa Barat. Nan dari Sumatera Barat ko akhirnyo malapeh ka Jawa Timur, sampai ka Salatiga, ka Madiun. Lah pai amak manjalani kian tu. Namonyo sinan SH, Setia Hati. SH pacah duo, manjadi SHT cek. Nan cek Setia Hati Terate. Agus Malanda manyusun bukunyo, direkomendasikan dek Oyong Karamayuda pulang, kalau awang ka pulang, iko silek ang cari, ang tamui Mak Katik. Basobok di ladang padi, amak sadang nginap. Nyo sampaian mukasuiknyo, tagak ang sinan. Ma jurus Pordekok 1, Pordekok 2 nan baco tadi. Minangkabau 1, Minangkabau 2, Minangkabau 3 tu ma nyo, cubo paragoan badan. Pander Kapelen 1, Pander Kapelen 2. Nyo rantang kakinyo, alah, salam gitu. Main awak cam. Aku ko sileknyo, bah. Ambo anam raja silek. Sajam bariang tiang, kalau bariang tiang ang kanai. Kini main awak. Main je nyo di ladang padi tu. Jo si Agus Maulana tu. Ah, kalau ko silek tuo maninjau. Jaleh sakali onggoknyo namo. Nan silek tuo maninjau tu tabagi duo. Kalau antak tangan sorang partamo sambuiknyo duo, atau kaki nan tibo sambuiknyo duo tu saralah. Langkahnyo ka muko, ndak ado langkah suruik doh. Tapi kalau sabalahnyo, ako silek tuo nan ciek lai ko? Atau batupang sajo? Bayang jo siku sakali. Ah, itulah barangkali untuk generasi-generasi kini, sebaiknyo diansua-ansua manulih. Lah, kemudian, pandangan silek kesehatan dalam pandangan guru-guru saisuak. Bapasak muncuang urang guru ambo ko supayo satiok basilek kapalo ambo tutuik. Satiok basilek tutuik kapalo ang. Ndak deta nyo suruah lakian tu. Wakatu tu kami alun tabali banyak deta lai. Tutuik kapalo ang. Ruponyo, setelah ambo ka Amerika tahun 99 partamo, 1999 manjalang tahun 2000, ruponyo ambun ko iyo masuak kamari, awak basilek di kampuang ndak batok doh. Main di lapangan alam sajo nyo, ruponyo iyo marusak ka kesehatan ambun malam tu. Oh, iko nah carito urang gaek saisuak awak jo. Mangkonyo suruah tutuik kapalo. Ah, sajo bantuak kupiah jadi. Ah, pokoknyo kabek deta kalau ado jadi jo, pokok tutuik kapalo. Kalau mancaliak dari situ urang gaek saisuak. Kalau agak sangaik dingin ari, nyo buek unggun, supayo udaro ko saimbang dan sagalo macam. Dan itu manjadi kajian di urang lua. Cuma nyo pandapeknyo ka ambo nyo mintak gitu. Ruponyo kesehatan ko memang penting. Banyak guru-guru nan indak mamparhatikan kesehatan wakatu latiah mudo, ha, ndak salah je tu. Anak mambuka kapalo tu latihan kini anguik nan banyak mah. Ha, tu salah satu contohnyo dari pandangan urang tradisi. Kenapa iko sangat penting? Mangambalikan jati diri awak jo aliran awak surang-surang. Karano pandangan milenial. Nyo manonton silek harimau, manonton filem harimau sagalo macam. Nyo generasi milenial itulah sabananyo tu. Babarapo ari nan lalu ambo di Kota Padang Panjang. Tari pasambahan sajo urang Padang Panjang kini, kok isi dakeknyo ko, ah. Itulah tari tradisi Minangkabau mah. Indak, kecek ambo, mambana, ambo ndak ado tradisi Minangkabau tari pasambahan. Tamasuak wali kota mangecek tu tari Minangkabau punyo. Kalau barangkek dari gerak silek nan ado di Minangkabau, iyo, ambo akui. Ndak ado doh, cek. Nan ado tu labiah banyak ka Agam maninjau, sabagian Payokumbuah, sabagian ka Ilia, namonyo galombang sonsok. Makonyo ka kamanakan-kamanakan siko paliang kurang barampek harus basilek di muko kalau ka mambuek tari galombang gitu. Tanyo inyo tu. Kalau indak bisa baranam, gak barampek ado laki-laki di muko. Jan dibuek tari pasambahan-pasambahan nan bantuak dari isi Padang Panjang tu. Dek asalnyo galombang sonsong. Ambo baraja juo itu di tahun 61. Baraja galombang sonsong itu. Hanyo urang milenial, saluruh nan tampak dinyo kini tu lah rancak, nan alun takajuik nan bambo tu, oh, silek Minang ko, iko. Alun dirambah lah jatuah, alun ditabeh lah patah, iko tarjadi ari kini. Makonyo, ambo buek di siko pandangan kaum milenial. Inyo lah itu tradisi. Katiko dijalehan di kafe batigo babarapo ari nan lalu, oh, bitu tu, Mak. Ah, tu. Kaget jadinyo tu. Kalau pakai O panjang tu kan kaget tu. Oh, bitu, Mak. Barangkali itu sajo, dek karano kito labiah banyak akan diskusi. Sapanjang nan ambo catat sadang duduak tadi, walaupun ringkas-ringkas lah ambo barian. Salatiah-latiah buruang tabang, patah sayok tabang baranti, dak guno rundiang dipapanjang, jo wassalam ambo sudahi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wabarakatuh.